Good morning, children! Today, we're going to learn how to read words with short sound E. E. Say it again, children. E. Are you ready? P. E. N. P. E. N. Pen. Pen. T. E. N. T. E. N. Ten. Ten. B. E. N. B. E. N. Ben. Ben. S. E. T. S. E. T. Sit. Sit. B. E. T. B. E. T. Pet. Pet. K. E. T. K. E. T. Cat. Cat. L. E. T. L. E. T. Let. Let. W. E. T. W. E. T. Wet. Wet. E. T. E. T. Hit. Hit. B. E. G. B. E. G. Pig. Pig. W. E. G. W. E. G. Wig. Wig. D. E. G. D. E. G. Dig. Dig. E. G. E. G. Fig. Fig. E. D. E. D. Head. Head. K. E. D. K. E. D. Kid. Kid. M. E. L. M. E. L. Meal. Meal. E. L. E.
L, hill, hill. Good job, kids!